សួស្តីកម្ពុជាមេត្តភូមិដ៏ជាទីនឹករលឹកសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទាំងអស់ជាពិសេសលោកគ្រូអ្នកគ្រូកូនកូនដែលកំពុងតាមស្ដាប់នាទីអ្នកសួរខ្ញុំឆ្លើយ ខ្ញុំសូមជូនការចាប់អារម្មណ៍ចំពោះបំណងរបស់សិស្សតើយើងមានបំណងទៅណាភាគច្រើនដែលខ្ញុំដឹងអំពីការរាប់អានជាមួយនឹងសិស្សជាង25,000នាក់ដែលខ្ញុំជួបនៅស្រុកខ្មែរពីខែ មិថុនាដល់ខែសីហាសិស្សភាគច្រើនខ្ញុំហ៊ានស្មានរហូតដល់90%អត់មានគម្រោងការពីជីវិតគេទេខ្ញុំសូមខែឡើងវិញគេមានគម្រោងការប៉ុន្តែគម្រោងការរបស់គេច្រើនតែគិតដោយស្មានស្មានពំបានគិតពិចារណាឲ្យបានច្បាស់លាស់គម្រោងការរបស់គេ គេមិនហ៊ានអាយេប្រាប់អ្នកផ្សេងគេគិតតែស្រមៃឃើញតាមខ្សែភាពយន្តតាមអ្វីមួយដែលគេធ្លាប់ឃើញឬតាមពួកម៉ាក់គេពុំដែលគិតថាអញទៅឲ្យខ្ពស់បំផុតដូចជានៅពេលដែលខ្ញុំលើកប្រធានបទមួយរូបស្លាយមួយខ្ញុំដាក់សួរថា បំណងទៅឋានប្រចាំបើមិនដល់ឲ្យតែយើងរៀបចំកម្រោងការឲ្យច្បាស់លាស់យើងនឹងទៅដល់ក្បែរក្បែរនោះដែរបើមិនបានទៅដល់ឋានប្រចាំក្នុងគំនិតនេះគឺជាគំនិតដាស់តឿនសូមឲ្យកូនខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាគិតមើលពីបំណងទៅប្រចាំ ក្នុងរូបភាពហ្នឹងគេនិយាយបាញ់ទៅប្រចាំដូចបាញ់ព្រួញអញ្ចឹងណាតម្រង់ទៅប្រចាំបើមិនចាំបច្ច័នក៏ទៅក្បែរក្បែរនោះដែរដូចគេបានលើកឧទាហរណ៍ជូនយើងបំណងទៅណាបំណងទៅថាចង់ធ្វើជីវិតចាំបណ្ឌិតខំរៀនតាំងពីថ្នាក់ទី 7 ទី 6 មកខំរៀនខំឲ្យច្បាស់លាស់ថាយើងចង់បានទៅនឹងហើយ បានន័យថាអ្វីទាំងអស់មិនសំខាន់ទេយើងត្រូវតែមានបំណងឲ្យច្បាស់លាស់ទៅរកអ្វីដែលយើងចង់បានឧទាហរណ៍យើងចង់ទៅជាវិជ្ជបណ្ឌិតដូច្នេះយើងត្រូវទៅខំរៀននៅពេលមួយមិនចាំដល់ថ្នាក់ទី 10ទេយើងសួរលោកគ្រូយើងទៅគាត់ដឹងហើយថាដើម្បីទៅជាវិជ្ជបណ្ឌិតយើងត្រូវចេះភាសាពូកែប៉ាណាយើងត្រូវចេះ គណិតបកាយបណ្ណាយើងត្រូវចេះវិទ្យាសាស្ត្របកាយបណ្ណាជាមួយគ្នានឹងខ្ញុំសូមថ្លែងកូនកូនច្រឡំថ្លែងថាភាសាមិនសំខាន់ចាំបាច់ត្រូវតែរៀនភាសាព្រោះភាសាបើតាមដែលខ្ញុំយល់មិនមែនតែភាសាអង់គ្លេសឬភាសាខ្មែរឲ្យតែភាសាដែលគេប្រើក្នុងកម្មវិធីសិក្សាយើងជាមុខវិជ្ជាដ៏សំខាន់ជាងគេបង្អស់ ឥឡូវយើងរៀបចំគម្រោងការយើងទៅឲ្យបានឆ្ងាយទៅបើសិនជារៀនទៅហើយទៅដល់ចប់បាក់ឌុបហើយប្រឡងចូលទៅជាវិជ្ជបណ្ឌិតមិនបានចាំងអន់បំផុតយើងបានត្រឹមបាក់ឌុបដែរហើយបើទៅវិជ្ជបណ្ឌិតមិនបានជួនកាលយើងអាចទៅជាអ្វីផ្សេងទៀតក្រៅពីវិជ្ជបណ្ឌិតឧបមា
đôi chỉ vị sạ có, đôi chỉ mê thế vị, đôi chỉ kêu mừng liên ấy năng chỉ làm. Rương đã xem khăn mình men mà nay thả vị sạ có, cái liên nó bắt hai cả, cái thi nó cái liên nó bắt hai có, mê thế vị, vị sạ có nó ăn những ăn chừng vị cha mình đã để còn để thả. Dương mầm non từ cần lấy nằm ở khu mềm trên. Bà mần đó, cả bàn đó, cả bài năng này. Khả nông rưu phíp khiêm đặt bình chênh như khẳng kháu. Khiêm đã xu thả ta con mình thuộc kết bì mầm non trong tờ riêng nơi bỏ tích tế. Nâng chứ xâm nua bọc nhầm cá bật. Hai, trong trại bà miên, trong suốt thời gian, bà miên miên đã kết bị cầm rung cả, làm bày tư ở đó cô bà mong nâng tế. Rương xâm khăn bà phát, bất hai miên bà mong ọt ọt đâm lạc, ọt ọt lùi ấy tế, anh chơi miên bà mong tạm chật. Còn tại, làm bày ở tư đó bà mong nâng chuyện trở tại miên cầm rung cả ở bàn chất bà lọ. Cầm rung cả tí mùi. Cứ dương trừ dư cho bác ông bị ở vây để dương trong bàn. Dương trong bàn trừ riêng nó bỏ ra tế, dương trong trừ riêng nó bỏ thế nào. Ông bà má bởi dương trong trừ riêng nó ốc xa lì trong lực ở tí hoàn chẳng. Dương trừ trái bởi cái phía xa ông gửi lì. Và dương trong trừ riêng bà răng, dương trừ trái bởi cái phía xa bà răng. Bỏ dương trong trừ Amrích ông lì ở nâng phía xa ông lì. Trừ Canada ai ông lì ai bà răng. Từ bà trí chân, trừ riêng ở xa chân. Phía xa chân này cho bác lọ. Rương tương ọt này cứ rương mùi đại dương trừ để cho bác lọ kháng phía xa này ngay. Bởi chân trừ riêng bà trí nà. Nhưng miên con xa mà nét thả tì bà mũn. Bàn xua khư như rụp mùi đại khâm phía nà bì xa hà rọt tới. Con xa nâng bàn xua thả. Khiêm thông mạch miên bòm nòn tới đó tì nằm. Khiêm prap tha, bà sân chiếc prakot chân miên bòm nòng nè mên, riêp chấm cầm rung cả, cầm rung, cầm bòm nòng dưỡng ở bàn, cầm rung từ đó cầm rung ở bàn. Mùn nằm mông mà phát thừa vậy kì, khâm riêng, khâm, khâm ai mên tên. Khâm riêng chạy tôn thừa vậy kì, khâm ai mên con đại khâm hay điên chả rán đi, khâm riêng chả rán, cắt lép bóng nơi ca liên sao chả rán ở bàn chả rán, lép bóng ở bàn chả rán. Bạn nên thật bằng cao ơn ca khâm riêng ở bán khăn hay nâng liếc bóng ca liên sạch trả. Bọn tay mình mẹn bạn thêm mình ở liên sạch trả. Dương riêng, dương trời đã mình bị xâm rạc, mình bị nhắm, mình bị kinh, hay mình bị lệnh. Bọn tay lệnh ở xong rùng. Khi ông nơi đã vô thả bờ riêng đọc máu, dương ai lệnh bạn mà máu. Bà điên pram máu, dương điên cả nạc máu bàn. Bà dương kết âm pi để dương điên mình. Dương điên trong tài bà hai chất đọc phê rồi này pi để dương điên. Anh ní, con tài chế cả, dù xe màn rồi bọc nhóm tí khi mình toàn đang là mình sẽ thích tết nà mùi ở chất bạc thang đam bay tư vật tí. Bà răng rưu trê bà tích hàm rích, rưu trê bà tích ốc xà lì. Nhưng ai trời riêng cầm rạch tà nà thầy tài chăm bạch mâm phót. Trời không ai ốc bí xa mạch hiệp. Ông bí ca riêng sâu rồi bà dương. Cứ mục vô chìa, mình mên tiêm tiệm bàn ê đừng ốc tê. Xâm khăn mâm phót bà xinh chế chong trời riêng nơi bà tích. Đại kì pra phí xa nà dư không phí xa nâng ốc bù kè. Biết không ốc bù kè đó đại nâng khâm xông lực mà nơi dì mà đo mình men bởi cái con tay này dây thế, bất hai bởi này dây bởi cái bị khóc nghiệp bởi này dây bị ruột. Này dây bởi cái bàn này rằng chắc, bàn này dương an chẳng, sợ xây chẳng, dương chết này dây chẳng. Hai cái này dương an chẳng, sợ xây chẳng, dây chè vết nhé, chè vị phía, rương chẳng, chìa bởi xa kế. Có dương bàn thùng luộc, score bị kế an bàn trời đại. Rương an cầm ao miên mọc trong khmai cầm rùi mình xâm khăn thế. Xâm khăn, bốn tay mình xâm khăn khăn đôi chỉ câu lúc nạ miên khắc còn là gì thế.
sầm khăn mâm phót dừng án nói chán sẽ xây ở trạng án nói chán sẽ xây ở trạng anh đang dừng trở rụt chỉ mùi nâng ca khăm phía xa ở bờ cây nâng hái dừng trở trải khăm mục bà chia ở vây ra là sầm khăn nâng khăn nông chỉ vượt ra bỏ dừng tì mùi phía xa khmai bà dừng ớt khmai cho bác lọc tí dừng bà lọc lẹ trở trải bà khai dừng cho bác lọc mùi tiết xây kế bất chia xa kinh nật ở vây sân cung thì ở vây đây những riêng trong bà mạng dương trời từ bà kè. Mình chăm bạch bà kè ê trên ọ tê. Áo tài bà kè. Thông trên khi mà phát mình còn tài bà kè tê. Trời tài mình tùm lọc trên nè. Phi diếm riêng to su riêng. Ê lâu ô bà mạng bật hạ con đừng ọ. Riêng bàn đọc bà đúc bàn nị tê ê hỏi. Khác bàn nị tê bì. Khác bàn nị tê xì. Hãy đặt biết tờ riêng nè bà tê kè rào. Hãy dừng miền lưu băng hay. Obama mà riêng nơi bà tế Obama kìm đăng được nơi nơi Amrích mà riêng nơi Community College nơi nè bà nơi đó à xa là mình miền sẽ có trả lại thì hay hạp trả lại. Bởi dừng mà riêng nơi nè nhưng ai còn đặt mà riêng phía xa thì ai dùng mà khai $1,000. Anh lấy dừng thăm $1,000 nhưng rốt rụi chẳng chưa rất bóng bóng khám ai nơi sẽ khám ai rốt rụi. Anh khi mình lấy cái ho chún khi mình toàn đang cho bác lấy bản án đó lấy Obama mà khai mà bọn đó là hai nửa mang khai cho khai lãng Obama tiết rương thường ổn nâng còn thầy mình lưu mình mình bán dương mà riêng bán này chăm bách trời kỳ tự tu dương kỳ tự tu dương kỳ mưu đi dàng mạch kỳ mưu thả thả dương cho bọn nó không riêng này được tế rưu cơ dương bởi cọp chôn dân này riêng bà kai khó khăn nha đó nè riêng bà kai nè không riêng khó khăn nha nè khác cái khám riêng hai bà cái anh nâng xâm nàng cái lò nè khác bà cái bánh thay mình khám anh nâng ai miền bà nhà nè khác mình xây bà cái bánh thay khám anh nâng ai miền xâm nàng chuyên nè đầy bà cái mình khám nè khác bà cái bàn thay lê lọ lê lọ lê lọ bàn thay út kì đôi nè bà cái này dây ẩn lê bà lê này dây lôi nè lôi nè lôi nè út kì cho út kì làng tì bông phót tì bông phót lệch lọ, lệch lọ. Đó từ xong ca nghị kỳ thứ. Mình nút đầy lệch lọ, đó xong ca nghị kỳ thứ. Có mình bấm pinh bị xong rồi bỏ kỳ ở bàn cho bác lọ đài. Trong nâng hai để xem trong mạch chết hả. Bà gôn gôn miên bấm nòn chọn từ bỏ rạch tí. Mình mên tại bỏ tí mùi để xem rô nơi nị tí. Bỏ tí năng là gôn gôn trâu tại tí mùi. Không có rôn ca tới nâng tí mùi gôn gôn trâu tại khẩm. Ở khăn ai mẹn đẹp. Bọn tay xô mẹ ta cũng khâm rồi hốt đó ớt kì. Anh nâng ớt chúi không thể. Khâm riêng ở bàn dạng ơn mươi thay bà máu. Dạng ơn mươi thay bà máu. Kinh ở bàn dạng ơn mươi dục bà bà máu. Nhằm bài nhằm tức nhằm ở vây ở mình chi với chiếc lõ. Bởi chi viên bàn cũng chụp bà rấy. Rút ảnh năng ạch chùi câu này thế. Tí mùi ạch vì sắc khắp hiếp dựng đăng áp bê thật khô sắc khắp hiếp tí bi lùi, complete. Bà rây sắc mái khi mà năng khai bà nà thế. Bọn đẹp bà rây nơi sắc mái khi mà mưa thế bà khi mà nhằm đôi kì mến khi mà bà cắt chắc rõ ra xa bà rây. Chốt nơi bê nà đại kẻ bê đà lô o xâm rạp khi mà cua chắc bà rạm kết thạc khi mà trang tờ thiên ở mỹ. Bởi tám đại khi mà rõ mưa tới. Bà sân chưa dừng chạp bà đàm bị chân ngài. Rất tài lò. Chai bà bê nà. Bà nây thà. Bà dương bòm non trở riêng nè bà tê kào. Bà dương riêng đó thả tì bà mpì. Dương ai sớp xua mử thả ta mên à nà kì trả tu dương châu trở riêng nè bà tê kào bàn tê. Chuôn ca. Khi tôi tu dưỡng đòi prap dưỡng thả nẹ thả tì bổng bố này trời riêng ân lý ở chế cầm rạch bản đi. Thả tì đọc ở chế cầm rạch bản đi. Thả tì đọc mùi nâng đọc bì. Làm mấy bà lõng với nhìa xa xâm rạp châu xa gặp trái nơi ưu bà mà lý khẩm tì họ ưu tì họ khẩm chún nơi ảm rịch. Khi mình bà lõng mùi gặp SAT. Đại mình bần trúc tàu táo mùi bòn bà mùi rồi. Hay ACT total tăng hưởng nước đi 36. Rương từng ổn nâng dương trời riêng trong khu nhân bị chung ngài. Anh nâng đám bay nghi châu từ sở cao bất kỳ lại thêm rõ.
Tại bởi dương trong châu trừ trâm mà hạ bạch chìa lấy. Dương giang na cả đau dương trời thầy khám rin phía xa ông lê khám lý để sọc âm rích. Sọc bà răng ô xà lý khám ổn đăng này. Phần ta rương rin phía xa bạch tì khí cư mân khóc tì. Ở bực kè phía xa bạch tì năng. Bởi dương khám rin trang phía xa cơ bạch kè. Khi nhóm này dưới bạch kè mình chăm bạch tè ê đăng ổ tì ổ tè bạch kè. Hai nâng mục bạch chìa đầy thịt bạch kè tớ. Đó là dương đặc biệt xong và lòng xong tới riêng này sẽ là cái khi mưa trăm phần tụ dương khi mưa tới cái xong rung thì dốt dương tới ở riêng bàn khi ở trong bàn ở dương tới riêng dốt tới lùi dương tì khi trong màn ở dương tới riêng hơi ở dương miền kê chung là ổ riêng một bàn chụp chí hơi thang ngày cài một khi út bà kì nạ đợt tế tí thang nị mà nẹ nị riêng này sẽ là cái nhầm. Ní, mình mên tài sạc gặp vượt thị lại thông thông đi. Tôi chỉ sạc gặp thị lại tối tác nếu phụng bức ở nơi xã hạ rộn ảm rích, rứ xa la mà hạp thị lại nền nề. Rương đại sẵn khăn kỳ trọng mưu ta trụng lọp dương riêng đòi rịp biếp mạch. Dương riêng đòi khóm, rứ dương riêng đòi để ra chết tài riêng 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 tam kỳ ọt đăng để ra ọt ọt bàn thiếp trong cùng rôn ca bàn trọng trời. Chúng lưu cực kỳ hò mùi ảo. Chỉ mùi nên bị ní khẩm lý dùm rịp chú nằm phí khôn xa khách chứng ngọ. Thà lục rưu chốc bậc khẩm riêng bị các bà lại nghe chết ở hỏi. Sa ai lăng tập lõng phí lý hò lĩnh. Thơ mạch trời. Rương thằng ổ năng vật trạng tôn thờ rương bên chai thọ thật tiết mùi trầm lộ bật bỏ dương. Ta dương chấp hẳn âm khâm riêng tăng phí phí nà mạo. Rưu gửi dương linh sai phí nà mạo. Đò thằng ngay chết bà lõng bạn khâm riêng. Đó là phía nâng dương khâm khăn phía à buôn phạm tháng ấy này mà tích nâng khâm khăn đó. Dương xe mạng dương chăm hai phần thái đó thì bà lòng ạ chăm thế. Dương phía ọ. Tạc tôn từ ở vậy là tạc tôn từ rộp biếp dương riêng nâng hạ riêng. Ta dương từ đó xả là dương miên nhằm miên mà hộp nơi rung phúc cực con thế. Dương miên bán xả mạng cực con thế. Hai dương miên ở rộm đó ọ phía lòng cơ riêng đại rồi thế. Chuyên cá, ớt miên nhằm ai phụ trẻ hoàn tách tới xa la, phúc tự tì, kết rồi vô để bị đền tù đất sạp. Rư rồi vô để liên, rư rồi vô để đá liên cho mùi phụ mạ. Công lý dịp xong xa. Đó là vô đá liên mùi phụ mạ, đó phê châu đến khu khám áo nơi cần lấy đá liên. Vì ớt nơi cần lấy riêng đi. Lúc cú rưu bột dương lọ, vì mấy cơ mình vô đá. Hai, mình trăm thai phản ứng, đó miên chùm ngó ớt hình xuôn khu tiết. À tèng ớ nâng sốt tài rương mùi tài rung khan đó cả riêng sốt rồi bỏ chương. Đôi chân ấy, tì mùi, môn nâng tờ riêng, riêng trăm khu niêng bàn trăm trời, nhằm à hà sát sổ bực, ở bàn sổ bút, bà riêng bế thai nhằm bài bế thai bàn trái sổ bút. Phí châu riêng, cú tài mên ở rõm ở nâng nổ, mình mên châu riêng khăn là nà mà nẹ tì, mình mên châu riêng ở vô tài nức sáng xa, rương nức khăn chú mùi mà nẹ nâng thuy chết thuy chết. Anh nâng mùi để khám xâm nôn phô thà. Phê châu riêng hai, muôn nâng châu riêng cả đây cú phía dìm kích cầu mưu tu đất sạp nhật nhọt phê. Phụ mưu tu đất sạp mưu châu mưu láng trăm là nà mùi nế bác bó là lưu dưỡng. Phụ ai ở rộm dưỡng mình lo, mà là hai dưỡng riêng mình mang phụ cài đà. Ở rộm dưỡng mình lo phê nâng, đó phê dưỡng châu tất sạ riêng. Cơ dưỡng ở rộm mình lo, mình sạp cử đi, khu các bạn nâng rương để dưỡng mưu hai nâng ai. Đó lực cử phê dưỡng tới dưỡng ọt dưỡng. Được chúng ta đó ở dưới hai mình xử tiết. Phụ dương là vô để bị kết về lương đại dương về bạc chất đó. Mà là hai chữ đọc đó có riêng ở cả đây. Hai chữ đọc đó đang khâm bằng khâm của này riêng. Bằng khâm thấy bởi nơi sẽ là cái áo xua dương mình xua. Khi chúng ta đang nà, cả bật bởi mình cột sơ na xua tới lực rưu hai mình áo xua. Khi chúng ta có chung lực rưu năng. Khi chúng ta mình chỉ cho vài ní rồi bác gọt đấy. Khi chúng ta chẳng đang thật ta cua thua giả nà. Khi chúng ta đang nà, cụ nà đại hiên hàm con sao mà nào xuống, bố gọt ạc mình bê cháu lại, cụ nâng mình cụ bằng riêng to tại tiết đi. Xong tốt, đó là lực rưu nạc rưu đang ớ, bà con sắp xuống, chỉ phải ra cách ra bỏ lực rưu, nạc rưu trâu tại cháu lại, chăm bạch trâu tại cháu lại. Rương miên, cả ngày tích nà, đại lực rưu ạc, rồi bà cây thật lại bằng bàn.
mùi xâm khăn như cái đo màu chanh hỏi à nâng cái chân hỏi bạn là khiêm dụng rộng bọn tay bởi màu riêng thoa mà là khiêm bị bạ rộng lệ hẹt phò nà mùi đại khiêm chế cừu prap con xa ra nhóm chơi màn màn thế dạng ơn mâm phót dạng ơn mâm phót lực cừu cua để prap ra à lời còn ai chăm đo màu chanh đến khiêm bởi dụng rộng à vậy để khiêm nay nôm đặt tuyên cần đoàn thế này cứ chia trùng vư mùi để côn được ốc rí ai thư đam bày riêng ở bàn rồi luôn riêng cùng ở mình ca bị bạc hàng tỷ cả ốc xu lực rù nơi xả lạ nâng cứ chỉ rương mùi để dương dốt quanh hà mà đại lực luôn dương rương để dương xu cứ dương ai dương hai dương mà bạch không to để tiếp mình đọc tết thu lầm hạt tay mà đo chốc bởi dương ốc chú hai mà thu lầm hạt được thể ốc cá dương trời chậm nay bị rò tết trở tên là phố phụ mạ ở phụ mạ chúi bà phụ mạ kì cháu chúi mạ nó đây chúc bà phụ mạ là vô ở bàn xa ở dưỡng dưỡng mình khó đảm nói thuật khác tên là phố phụ mạ nè tít bà chăm mạ nè tít bà bùa dưỡng này dưới cho rừng bạch xên xên cho tới dưỡng mạch tới dưỡng nâng khát tì và lìa ở riêng mình khát hơi đó nghĩa cho nghĩa láng thu lùm hạt mạnh mạnh rương thu lùm hạt mạnh mạnh nâng tư chi trùm lọc mùi thay thu lùm hạt mạnh mạnh tì thay thu lùm hạt mạnh mạnh bây thay thua lầm hạt bằng mát câu tư chị bằng tốt nà nà kế con một trọt thà khiêm rin ăn dưa hai đó xu mấy cả câu này rin mình dưa mà ấy khinh câu nó chạm này phần câu nó rin mình dưa mà ấy bằng tốt nà nà thà lực cừu bằng rin mình cả ca bất chỉ bốc nghe rồi bọc sắc để trái để xu cừu bảo sân chỉ mình dưa ní cư chi xùm nu mua để khám chứng ngò khăn đó hết ở vây bàn chỉ câu mình xu cừu câu thà khám khám kì sốc chất khám kê, nè phê nâng, rư kê sốc chất bà đoàn thạc. Sốc chất khám kê nè phê nâng, rư kê sốc chất riêng đục đo ra tiết. Dường cú đã chết ao đồng lấy đo ca xâm ra chất vào trường. Khi nhóm nữ trẻ vô ra con khám cú đã chắc là ớt ngược lăng riêng xu cừu ở bàn cực cực nha. Mình cú trúc phê cho ớt ớt âm phơ. Bởi dương kết mình trên phê đại cừu bằng riêng xu cừu. Hai mình lẽ cả nạp to ra tiền. Để dương riêng mình mang là ớ. Bà ca nói dương riêng mình mang là ớ. Bồng non dương nâng tư riêng nó bỏ ra tiết có bị bà nai. Dương kết mưu bởi dương nơi sọt mày. Dương riêng trăm thật hạ tị đọc đọc mua dương riêng mình khát. Đòi xa mình ca bác bò đò à rong rồi bác con. Chốt trùm rong con đưa riêng nó bỏ ra tiết. Ất nơi chết mày ớ. Con riêng khát đấy. Ất khát thế. Ất khát thế. Đối với các con trời trời chẳng, riêng ở bàn trăm trời, không ở ốc bí xe mặt đá phép, đàm bay bằng hàng kê thả đỏ phép bà lòng. Mình bạn này tìa ê mên bằng tay con bà lòng chọc. Mình bạn này tìa ê mên bằng tay con bà hai cho bạn này tìa bì rư cơ xì. Trong nâng cứ bằng hàng thả con không. Thưa giang na bờ nhóm, bờ sân dịch nhóm, chỉ nè ao y. À hà rụp có rưu xâm ra chất ai à hà rụp có rưu xa nà mùi khiêm nâng xu cử dương riêng mau nơi vụ thi lạc nà tì đọc đọc mùi đọc bì mình cử bà bàn khiêm chong xa khó rưu nâng ọ khiêm nâng xu cử nâng ai lưu cử nâng ọ nâng nâng xa xê mà prap khiêm bình ta con xa nâng khám rưu tê rưỡng đất xâm khánh khiêm chong nâng phì rưỡng bích rà bọc con xa nâng khiêm đăng hai con xa mà nẹ nẹ lực rù nâng như vậy là ọ bì dương phần trái khiêm ọt áo lực rù đang môn thế nâng ọt áo con sắc đang môn này khiêm nâng chọn đang thả ta con sắc nâng chứ con sắc khóm hai bàn điên bàn đó rưu cơ cầu nâng phải kè phần đạch chữ vì khóc nha trong nâng này đối chứ này như vậy sẽ rộp tự bởi chọn trở nên là bỏ ra tế khiêm chứ ra cầu nâng mai dương mùi chùm nôn thông chọn trở nên là bỏ ra tế bởi chọn thời gian bỏ tích bởi tích nạc đạo xông con khẩm khẩm bì ẻ lời nâng tử khẩm tăng phía nạc tìm bằng bì mộ khẩm tăng phía nạc tìm bầy tìm bằng buồn tìm bằng mùi các bạn khẩm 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 là hô tùm lọp ở lọ cả nà con tùm lọp bàn lọ con nâng riêng bàn giang nghi kể ra bàn giang rụt lùn rướng bần tụ ê mần ê khẩm mần tiêm tìa tế khẩm tiêm tìa ở đây con riêng bàn ở rụt lùn ថាណាកូនរៀនបានរលូនកូននឹងព្យាយាមទៅរកនិតិអេ
rừng đấy sân khăn con riêng mang rừng luôn rừng ọt rừng đấy sân khăn con nhớ thế tôi chỉ con riêng sói con riêng bà cái nhưng mình chạp ở lòng bà má đấy sân khăn con trời chạp thả tôi chỉ ẩn đại vì dứt bà na có ẩn đại nơi ách bà năng trên sát xóa tôi chỉ nét con này đại sói công kích hạc luôn ai tựa cát áo tại không to tại thiệt cũng để bán xe mạch được bóng nón mình có bị ẩn đá chứ nhạc xóa thế một nước bài khả nế khâm xôm chùn bó đò bây mật đất ốc hỏi bán chuộc tại sốc xe rây xô xe rây chế riêng to tự xôm ọ cún nâng xôm chùm rịp lìa. Thank you.